اهلا بيكم، معاكم شريف الصرافي. امبارح الرئيس الروسي بوتين هدد اوروبا وامريكا بقصفهم بالصواريخ النوويه، وبالفعل منذ ساعات قليله وزير الدفاع الروسي سيرغي شويغو ادى تمام لبوتين بتجهيز كل منصات الصواريخ النوويه الروسيه. وهنا امريكا ما سكتتش وفعلت حائط الصواريخ الدفاعيه وفعلت كل منظومات الدفاع الجوي الامريكيه. وايضا المدير السابق للمخابرات المركزيه الامريكيه CIA ليون بانيتا طلع على قناة CNN الأمريكية وهدد روسيا بقصفهم بالصواريخ النووية، وقال لهم أمريكا لن تقف مكتوفة الأيدي. You know, I need to get your reaction on this, Mr. Secretary. Putin putting his deterrence forces, as they call them, his nuclear arsenal on high alert. I mean, Ukraine doesn't have a nuclear force. This is just saber rattling. What's going on? Jim, I view what Putin said here as a sign of weakness, not a sign of strength. If things were going well, there would be no need for him to even raise that kind of threat to the world and to the Ukraine. He's obviously trying to send a signal to the United States and to our NATO allies. But I think it's very important that Putin should understand how strong we are when it comes to nuclear deterrence. We've got a three-pronged nuclear deterrent that can respond to any threat. And I think it's important that he understands that if he tries to do anything that might involve nuclear weapons, that he is ending not only the Putin reign, but his regime as well. إذن أولا تهديد مباشر من مدير جهاز المخابرات الأمريكية السابق بأن أي محاولة روسية لاستخدام السلاح النووي، أولا العوائق أو حائط الصد الصاروخي الأمريكي هيقدر يتصدى ليها. وده بحسب تصريحاته يعني ممكن ده ما يكونش حقيقي بنسبة 100%، لأن روسيا أيضا تمتلك صواريخ نووية فرط صوتية، يعني سرعتها أسرع من الصوت، وعندها أسطول كامل من الغواصات النووية، وصعب جدا تعرف هيحصل ايه في الايام القليلة القادمة. وايضا مدير المخابرات الامريكية السابق قال ان تهديدات بوتين بالسلاح النووي تدل على ان الموقف العسكري بالنسبة لروسيا اصبح سيء. وبالمناسبة في اشتباكات طاحنة بتحصل حاليا في عاصمة اوكرانيا كييف والعاصمة الاقتصادية خاركيف، وحتى الان لم يتمكن الجيش الروسي من اقتحامهم لان حرب المدن صعبة جدا. والجيش الاوكراني حط خطة عسكرية للمقاومة من داخل المدن والأحياء السكنية. وأيضا السفارات الأوكرانية في كل الدول الأوروبية فتحوا باب التطوع للحرب في أوكرانيا، وبعض الدول الأوروبية قننت الوضع ده وبدأت تسمح لشركات المرتزقة بالعمل، زي شركة المرتزقة الأمريكية بلاك ووتر اللي بتجند المرتزقة وشاركت في حرب العراق قبل كده. وبالمناسبة روسيا هي كمان من خلال شركة فاغنر بقت بتجند قوات للحرب في أوكرانيا، وده لأن حرب الشوارع بتكون قاسية على جنود اي جيش نظامي. يعني دايما ضابط الجيش النظامي بيكره الحرب في المدن وبيكره حرب الشوارع، والقتال في المدن غالبا بتبقى مهمة القوات المرتزقة، لان المرتزقة بيعرفوا يحاربوا في قلب المدن وبيتم تدريبهم على حروب الشوارع، وكمان بيحاربوا بدون الاهتمام بقوانين الحرب. يعني مش هيبقى عندهم اي مانع يقصفوا مبنى سكني بالمدنيين اللي فيه. والمهم ايضا المحلل العسكري الامريكي ميشيل كلارك كشف سر تباطؤ تقدم قوات الجيش الروسي وشرح التحليل العسكري للقتال على الارض، وقال ان بوتين كان يتوقع انهاء الحرب والسيطرة على العاصمة الاوكرانية في حرب خاطفة وسريعة وتخلص في 3 ايام بالكتير، ولكن الجيش الروسي فوجئ بمقاومة شرسة داخل المدن. والخطة الامريكية الان هي اطالة امد الحرب لاطول فترة ممكنة بهدف انهاك الجيش الروسي. وتعالوا نشوف قال ايه. Ukraine is a pretty big country, 45 million people. When the Russians decided to invade it on all fronts, it was clear they were taking on a pretty ambitious operation. And Western analysts said that if they're trying to invade and hold a country that doesn't want you there, the forces that they were deploying didn't really look enough. So I think what we're facing now is the problem that Mr. Putin has. If you don't win quickly, you begin to lose politically. A quick military win is what's required. If you don't get it, then the political cost mounts quite a lot. And that's where Mr. Putin probably finds himself today. So let's have a look at what's happening in Kiev, of course.
Kiev is still not surrounded, and forces that are trying to get to Kiev are being attacked. Their lines of communication are being disrupted. The Ukrainians are putting up a really staunch series of attacks on those lines of communication, and they're moving really quite slowly. In Kharkiv, which should have been the most vulnerable city, right near the Russian border, quite pro-Russian in its background and history, they are still fighting in Kharkiv. It hasn't fallen. And if we now have a look at Chernihiv. In Chernihiv, this is a place that the Russians said on Friday they had taken. Turned out they hadn't. Then we thought that they were screening it so that they could move around it and carry on moving towards Kiev. But in fact, if you screen a place and move on, you've always got the danger that it will start fighting again. That seems to have happened again today. So again, their lines of communication look as if they're being interrupted. And at Ivankiv, just have a look at Ivankiv, northwest of Kiev. Ivankiv, it's about 40 miles from Kiev. We have a video of an armoured convoy moving really very slowly. It's not dashing towards Kiev to complete the circle around the city. So there are some problems there. Let's have a look at down in the south. Here, the Russians are doing much better. They have taken Berdyansk, and that's confirmed by the Ukrainian government. That is their first proper military objective that they have achieved. So they've got Berdyansk. But let's have a look at this. Look at Mariupol and Kherson. They're still fighting in an area that they expected to take easily. And Mariupol was the most vulnerable of all places in Ukraine. It was right next to the separatist entity, an important port. It was already strangled as a port. The fact is, here we are on day 5. Mariupol should have fallen within hours. We don't know what's happening in Mariupol, but whatever it is, it must be quite something. When this is all over, one suspects they'll be making Hollywood films about Mariupol. The fact is, Mark, that President Putin is facing the problem that he now has. This operation should have been over in 3 days. In fact, this is day 5. For every day that the Ukrainian government is still on its feet, that's a political victory for them. Yeah, and I mean, I assume that we're going to be nuclear talk about Putin and his defence forces on alert, nuclear alert, is posturing. It ratchets up the tension another notch, Mark. I mean, maybe more than one notch. But the fact is that these sorts of threats have been made before in 2008 and 2014 when Russia moved into Georgia, in 2014 in the Crimea crisis. And President Putin always meant it as a sort of symbol to tell the rest of the world, keep out. This is not your problem. This is something we're going to deal with. But believe me, the Western nations and intelligence agencies will be watching very, very closely for any movement of nuclear warheads in or around Russia. إذا أول معلومة بتأكد إن الجيش الروسي نجح في التقدم من ناحية شبه جزيرة القرم، ولكن المشكلة في خاركيف وكييف لأن المقاومة شديدة، لأنها مدن مكتظة بالسكان وموجود فيها جاليات أجنبية كتيرة، وأكيد بوتين مش عايز يورط نفسه في قتل مواطنين من دول أخرى. والمهم أيضا يرى المحلل العسكري الأمريكي إن روسيا كانت محتاجة قوات أكتر من كده علشان تقدر تتوغل في المدن بأمان. وثانيا الجيش الأوكراني والمقاومة الشعبية الأوكرانية الموالية للحكومة بتنصب أفخاخ داخل المدن، يعني الكول الأمني للجيش الروسي بيكون ماشي في الشارع ويتفاجئ إن البلكونات بتضربه بالنار أو بترمي عليه عبوات ناسفة، وده أدى لإطالة أمد المعركة وإبطاء سرعة تقدم الجيش الروسي. والنهاردة داخلين في اليوم الخامس للحرب دي، وبالمناسبة الكلام ده صحيح، لأن لو بوتين ما خلصش الحرب دي بشكل خاطف وسريع هنا التكلفة الاقتصادية هتكون ضخمة، وهذا ما تعول عليه أمريكا. يعني أنا قلت لكم مع بداية الحرب دي إن الخطة الأمريكية ليست منع الغزو الروسي، وإنما إطالة أمد الحرب لأطول فترة ممكنة بهدف إنهاك الجيش الروسي وأيضا إنهاك الاقتصاد الروسي. وأخيرا الجنرال الأمريكي مارك هيرتلينج، وده كان قائد الجيش الأمريكي في أوروبا، يعني كان بيقود القوات الأمريكية في كامل الدول الأوروبية، وقال إن خطة أوكرانيا هي إطالة أمد الحرب داخل المدن وليس المقاومة خارج المدن أبدا، بحيث ما يكونوش مكشوفين أمام سلاح الجو الروسي. We have this video in showing destruction of Russian armored personnel carriers by Ukrainian troops, and now a senior U.S. defense official says Russians are facing some logistical challenges. You spelled out what some of them are, lack of fuel. What might some of the other challenges be?
Well, the other challenge is when you're talking about using anti-tank missiles, which are all ground-mounted, you're in a terrain that's unlike the desert. You know, the United States has been fighting in Afghanistan and Iraq where there's not a lot of trees, not a lot of buildings in these kind of places. But when you have mobile armored forces going down streets where there's buildings and trees, you can hide those infantrymen with the anti-tank weapons within those locations. And what happens is and most of these vehicles you'll see have been attacked from the rear. Truthfully, Fred, I'll confess this as a tanker, sometimes tankers don't look behind them. So when you have infantry sneaking up behind with anti-tank weapons, picking off tanks and personnel carriers, BMPs as they're called, in the city streets is relatively easy to do. So I think the Ukrainian forces are doing an extremely good job of combat in the cities. Now, that's going to point to a bad thing. What's going to happen next? I think, unfortunately, we're going to see additional war crimes committed by Mr. Putin's forces, a lot of artillery, perhaps aerial advances, but Ukrainian forces have also done very good in their air defense. So, again, it goes back to the point is Mr. Putin did not know what he was getting into with this, and his generals, in my view, were incompetent in terms of the way they planned this operation. إذن أول معلومة إن القوات الروسية لما بتتعمق داخل المدن بتفقد القدرة على الحصول على الدعم اللوجستي زي البنزين والأكل والاتصال بالقيادة إلى آخره. وبالمناسبة أمريكا بعتت لأوكرانيا أجهزة حرب إلكترونية وثبتتها داخل المدن علشان لما القوات الروسية تدخل أي حي سكني أو مدينة يقوموا مشغلين الحرب الإلكترونية ويشوشوا على اتصالات الجيش الروسي بحيث يفصلوا القوات اللي بتقاتل على الأرض عن القيادة في وزارة الدفاع الروسية. والملخص روسيا تريدها حرب خاطفة وسريعة، وأمريكا تريدها حرب طويلة لإنهاك الجيش والاقتصاد الروسي. وأدينا مستنين وهنشوف الأيام الجاية مخبية لينا إيه. ودام عزك يا وطن. بس كده وصلنا لنهاية الحلقة وهي دي أصل الحكاية. أشوفكم على خير. واحنا مش متوحدين، احنا نار تحت الرماد، احنا صخر ما يتكسر.